Seekor kucing gemuk berwarna oranye punya rencana gila. Ia kesal karena tempat tinggalnya dipenuhi tikus. Dengan liciknya, si kucing memasang peledak di lubang tikus. Satu persatu mereka ditangkap, lalu dimasak oleh si kucing rakus. Tak lama kemudian, kucing itu memanggil teman-temannya untuk berpesta. Mereka makan, tertawa, dan bernyanyi berisik bukan main. Tapi, tiba-tiba, dari balik pintu muncul tantenya. Wajahnya penuh amarah. Tanpa banyak bicara, sang tante memukul si kucing gemuk sampai babak belur. Akhirnya, pesta bubar, dapur berantakan, dan si kucing terkapar lemas.